Paper দেবে, যেগুলি আমরা চেয়ারম্যান, অনবরত আমরা একটা চেয়ারম্যান গঠন করেছি। এই চেয়ারম্যানের পেপার, সেই কারণে আমরা এই জিনিসটা বলেছি। ডিএম এর কাছে লিখবেন, আর ডিএম কে অনুরোধ করবেন, যেভাবে হোক আমরা 587টা, এই 587 কমিটিটা, ভিলেজ কাউন্সিলটা যেন এই আমাদের জবটা যেন আমাদের হাতে থাকে, যেহেতু টিটিএমসি, আটটা দিক থেকে আমরা দিচ্ছি এবং গভর্নরের কাছেও দিচ্ছি। আপনার কাছে আমাদের অনুরোধ থাকবে, নিশ্চয়ই এই কোয়াই, এখানে তিনটা ছিল, কোয়াইকে এখন পাঁচটা, সুন্দরী পাঁচটা, ছয় ডিস্ট্রিক্টে। আমি আছি নয়হাটি, সেরামবাড়ি, আর একজন আছে জামবাবন, রামচন্দ্রঘাট, তারপরে কল্যাণপুর, চার, 28, 11। এই 29 ডিস্ট্রিক্ট। যদি আমরা এখানে এই সভাতে আমরা যদি গেলে বিভিন্ন প্রবলেম আছে। Submitted a memorandum to the Governor of Tripura through DM, Khowai district, for village committee election. Because the government not conducted the election of village committee, though the 1 year already passed. So we demand to the state government to conduct the ADC village committee election immediately so that we can do our development work in the ground level, in the village level, because of the BDO authority, the official state government is not accepting our nominated member. That is why we are want to elected member in the ADC for the development work of our villages. So we demand to the governor that ADC village committee election should be done immediately. Otherwise, we Tipra Motha will start move a big movement in the later on. So today we submitted to the DM a memorandum to send a government of Tripura. So this is our demand that ADC election should be conducted immediately. Thank you. नमस्ते। क्योंकि आज 17 तारीख है, हमारा आठ डिस्ट्रिक्ट में त्रिपुरा डेपुटेशन, हमारा त्रिपुरा मोथा का, त्रिपुरा मोथा एंड हमारा चीफ महाराज प्रद्युत किशोर देव बर्मन, हमारा बुबागरा उसको कंट्रोल कर रहे हैं त्रिपुरा मोथा को। तो लेकिन हमारा ऐसा हुआ, 2021 7 मार्च, ये हमारा जो चुनाव, विलेज काउंसिल चुनाव, उसको डेट था, वो ख़त्म हो चुके। अभी 10-15 दिन में फिर मार्च का 7 आ जाएगा, तो एक साल, एक साल तक हमारा त्रिपुरा को ट्राइबल को वो लोग खेल रहे हैं। उसीलिए हम लोग अभी आज डेपुटेशन दिया, लेकिन उसके बाद नहीं होगा तो हम लोग अलग ग्रेटर त्रिपुरालैंड के लिए फर्क फिर दोबारा करेगा, क्योंकि हम जानते हैं, 587 विलेज कमेटी है, तो 587 विलेज कमेटी है, उसको निर्वाचन कराना के लिए क्यों रुका है? जैसा म्यूनिसिपैलिटी निर्वाचन हो गया, तो ऐसे में भी हमारे में त्रिपुरा को रखने के लिए त्रिपुरा को अभी टीटीएडीसी को करना चाहिए, चुनाव करना चाहिए। तो क्यों त्रिपुरावासी एवं त्रिपुरा गवर्नमेंट क्यों नहीं चाहता है? जैसे हम बोला है, आप लोग बोल रहे हैं कोरोना में रुका है, कोरोना में क्या रुका है? तो आज पंजाब का कैसे चुनाव हो रहा है, हाँ, उत्तर प्रदेश कैसे हो रहा है, और गोवा भी हो रहा है, और कल बोलेगा हम मणिपुर में आ रहा है चुनाव का कैंपस करने के लिए, तो उधर कर सकता है, लेकिन त्रिपुरा को क्यों हमारा ये अभी 587 सीट को चुनाव क्यों नहीं करना चाहते हैं? वही हमारा दिमाग है, हमारा यही चाहते हैं। ये सरकार को, गवर्नर को हम डेपुटेशन दिया, इमीडिएटली हमारा ट्राइबल आदमी को बचने के लिए पैसा हम लोग टोटली स्टॉप हो जाएगा। चुनाव नहीं होगा तो 1 साल हो गया, चुनाव नहीं होता है। चुनाव नहीं होने से तो कोई चेयरमैन का कोई पेपर सिग्नेचर नहीं लगता है। इसीलिए हम लोग जल्दी चुनाव चाहते हैं। गवर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा को एवं गवर्नर को हम लोग रिक्वेस्ट करता है इमीडिएटली चुनाव करने के लिए। धन्यवाद। একটাই ডিমান্ড। এই আজকে প্রথম আমাদের ইলেকট্রনিক মিডিয়া এবং পেপারদের কাছে আমার ধন্যবাদ। ব্যাপার হচ্ছে আমাদের একটাই পয়েন্ট, আগামী মার্চ মাস 7 তারিখ আসলে একটা বছর হবে নির্বাচন হয়নি, যেখানে গত 21শে মার্চ মাসের 7 তারিখে তার এটা আসলো, মেয়াদ আসলো, মেয়াদটা শেষ হয়ে গেছে। তারপরেও একটা বছর আমাদের, আমরা চাই সবাইকে, সবাই একসাথে থাকতে, একসাথে খাইতে, কিন্তু আমাদের গ্রাম দেশে এই ভিলেজ কমিটি যদি না থাকে, গ্রাম দেশে উন্নতি কোনো কিছু হয় না। কেননা এখন অবধি ওই আমাদের গাঁওসভাতে আমরা যেটা সেভেন মেম্বার বানাইছি, তারা শুধু অনলি ফর রেগার কাজ দেয়, আর বাকি কিছু হয় না। সেই কারণে আমরা ইমিডিয়েটলি নির্বাচন চাই। এর জন্য আমার অনুরোধ গভর্নমেন্ট অফ ত্রিপুরা এবং আমাদের গভর্নর, ওনার কাছে ডেপুটেশন দিয়েছে, ইমিডিয়েটলি যেন আমাদের নির্বাচন হোক। আর যদি নির্বাচন না করে, তাহলে আমরা আমাদের গ্রেটার ত্রিপুরা এবং আমরা সুপ্রিমো এটা আবার এটা নেবে, পলিসি নেবে, কি করা যায়, এতই। ধন্যবাদ। Jora khe chini bising pore chwngno logi bai. Norok saimano tini chini kaisa no issue. Chini o issue hwnkhe chini je village committee ni je election mane khlaijak yang tongmani. Abo norok saimano jotono Tripura hasteni borok, 2021 ni 7 tarik March no chini abo expire wngwi thangkha. Hwnkhe aboni yagulo chwng TTADC hapang phaimai oro chwng Article 163 bai chwng kaisa chwng monitoring committee amo hai swnamjakha. O swnamma yagulo phano chwng naio chini samungni khetre onek problem face phaio. Karon di block rogo thangkhai jekunu official hwnkhe chwng je monitoring committee swnammani abo mane borok acceptable khaya, borok accept khaya. Borok abo hai chairman, vice chairman, member rokno borok deny khaio. Hwnkhe chwng naio, mane chwng moni chini village committee election khaina bagwi chwng governor no kwbangma kok saka, kwbangma wngkha, kintu bo kuno moni bagwi kuno mane naya, step naya. Hwnkhe chwng tini baidhyo wngkha chini Tipra Motha, chwng tini Tripura ni atta district o no, chwng joto district o no chwng chini Tipra Motha rok DM ni through governor no chwng deputation ri tongo. Abono chini deputation abono tongo. Dati dati no chini village committee ni election dati khlaina wngthun. Tambai hindi o election jodi khlaiya hwnkhe chini rural o chini gram amchaio, chini para amchaio, chini borok rok mase ma nung nangnai. Tambai hindi election kwrwi hwnkhe chini finance ni bo problem phainai. Tarom di chini rega kam hoite nini jekhuno samung khainai hoite amtwi rok bebak problem phainai. Aboni bagwi no chini mo deputation hwnkhe chwng abo bo chwng feedback mankha, chwng je somoi governor no thang saio bo sao pandemic issue hinwi. Mane ang kubuni state ni kok sana thang, Uttar Pradesh o wngwi tongo, Uttarakhand o wngwi tongo, Goa o wngwi tongo, Punjab o wngwi tongo. A state o jodi pandemic issue kwrwi hwnkhe kai, hwnkhe chini Tripura o bahai khe pandemic issue wngwi mankha. Hwnkhe chwng ang abono sana muchungo, mane kubuni state ni ang kok saliya, jodi Tripura o no pandemic issue wngwi tongkha kai, koyek mas swkang lai thangkha chini municipality election. Hwnkhe abo bo to pandemic jora wngmani. Hwnkhe abo jodi khaimano hwnkhe chini village committee ni election khe tamo khaimaya. Abo chini question. Hwnkhe chwng biswas tongo, chwng tini DM no, DM ni through chwng governor no deputation rimani, o deputation bo khub chwng bai polite behave khaikha, kaham no response rikha, bo sao datino nongni mo deputation no ang governor ni rohornai hinwi. Hingkhe ang abono koina muchungo naidi state government chwng bai thwngwi tongo. Bagwi hindi borok municipality ni je election hwnkhe borok nijini bwsa haikhe datino election khainaikha. Je somoi chini village committee ni hwnkhe borok bwsa satwi haikhe chwngno thwngwi tongkha. Tini ekhana muti ekha muti osubida, muti osubida, mane corona pandemic hai se koto kisu mane amo haikhe chini election hwnkhe borok deny khai tongo. Hingkhe ang abono koina muchungo naidi, jodi tabuk jo chini state o tongo BJP IPFT jo sorkar, bongni kaisa no agenda, borok kaisa no kok, sabka saath sabka bikas, ang bongno sana muchungo, norok jodi sabka saath sabka bikas jodi nai khai, nongni municipality area no develop simi, nongni abono simi khaima bai wngla, bisingo khobjago, norok dati dati no village committee ni election bo khairina lengthun, abo hinwi ang kok kwchana muchungo. Daka nai tamni hindi bo sono issue rikha, bo chwng kok sanai, deputation mane ani torof theke bo joto chaitoknai hinwi chini DM saheb saka, hingkhe chwng bisas tongo bini bagwi, bini uporo bo dati dati no chini abono solution khai rwi mano hinwi.